Мин аатым Васильев Ньургун, Чурапчыттан сылдьабын. Мин темам аата «Исследование динамики термокассовых образований» диэн. Мин тоҕо бу теманы талбытым иһин диэн Чурапчы улууһугар улахан проблема бар, сир алдьаныыта. Дьоннор уһаайба иһин талалларыгар эрэйдэнэллэр. Ол иһин талбытым. Онно бу үлэбинэн үс сыл үлэлээбитим. Бастакы сылбар мин Чурапчы селотун иһин исследуйдаабытым. Онно иккис сылбар Болтоҥо нэһилиэгин ала Мэндиэ алааһын көрбүтүм. Иннэ термокассовай күөллэри Багадам үөрэппитим. Үһүс сылбар бу булгунньахтары үөрэтэн хаалаабытым. Бэйэм карта оҥорбутум. Чакыр булгунньаҕын уонна Болтоҥо булгунньаҕын көрбүтүм. Бу иннинэ мин соторутааҕыта күһүн Москваҕа тиийэн бастакы миэстэ буолбутум, призер-победитель. Былырыын республика иккис миэстэ буолбутум. Уонна иллэрээ сыл республика үһүс миэстэ буолбутум. Хаһыс кылааскыный? Онус кылааспын. Үөрэхин бүтэрэн баран ханна туттарсар былааннаахыный? СУФУга баар автодорожныйга барыам. Оса инженер болохмаарым. Сыһыан өттүгэр. Техника бэйэн сыһыаннаахын очону. Техника аһаа Э, молодец. Ага, чэбэт элбэх ситиилэри.